Endoma kwa kukila tenekana kwitha na kithito chikwo kuathimwa. Kuathimwa ni mundu ula weka kwenda kwa asa kwianie mutu ileni wake. Kondu wa ugo na kwa ni ngwasia eka kwenda kwa asa kwianie mutu ileni wakwa tene na tene. Nyembitilite maundu ni maito muno. Ngebuwa nikenda nitetheke. Ngamukatene viwandu makomete. Ngadiululukanye na nikona nkitetheka. Indi nyeyundi kwa na vena uvinduku. Nienda yutata wionanye. Kwenda kwa kutata kuyanie. Maundu kwa tata malungale. Kwenda kwa kutata kuyanie. Kanangi sioke vya maundu kwa tata masione. Kwenda kwa kutata kuyanie. Nene wanene uelewa kwa tata uvinduke. Kwenda kwa tatani na kithito nye nikukuma wea na ndikona ngitetheka. Kala ni kithito tatani na kithito nikukuma wea na ndikona ngitetheka. Kwenda kwa kutata kuyanie mutu ilewa kwa tata uvinduke. Kwenda kwa kutata kuyanie mutu ilewa kwa tata uvinduke. Kwenda kwa kutata kuyanie. Kwenda kwa kutata maundu kwa tata masione. Kwenda kwa kutata kuyanie mutu ilewa kwa tata uvinduke. Yululukite munongi mandithia wea mutu ilewa kwa tata uvinduke. Yululukite munongi mandithia wea mwikalilewa kwa ndadi useuve. Indi nyeyundi kwa na vena uvinduku. Nienda yu